Tugot, ti napalabas. Napalabas, gapo iti panangdanog ni Gardo ka ni Brando. Nagsubang dagitoy, ket dinangran ni Brando ti imun una. Dagos met nga inarayat ni Alona ni Gardo. Iti daytamot lagun daway, maragragsakan ni Doña Dolores, gapo iti idadatag ni Brando iti mansyon. Nagpapas dagitoy ang naginom iti arak. Nakuna pa iti Doña, nga igatangan na iti kotse ni Brando. Iti saan na nagbayag, dimteng da selya ken dayana iti mansyon. Ket mas daw ti balasang, gapo iti kaadda ti sabali a lalaki iti mansyon da. Nagsarita nga rod dagiti agina, ngem awan na aramidan ni Dayana iti desisyon ti inana, nga agnaeden iti mansyon da ni Brando. Bueno kagayem, at tuyen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Itaypay ang nakapanaw ti kotse ang nagluganan da mama kanday dya abrando. Ngam kumit kita kapay lang iti tawa. Akasla na unag ti pampanunutam, manang selya. Saan anasaya at ti panakilangan kanyak da dya abrando? Ti kayat na, awagak iti don. No sa anak mat ngagtungpal iti kayat na, dakasakkan kwa na. Nagpangtakanyak da dya abrando. Anya? Agan tayo iti da dya abrando, senyorita. Saan anasaya at da dya tao? Riribok ti isang bayna dito'y mansyon. Manang? Nagalas ti panagsasauna. Kunamlan asino ang mga ibabaon kanyak. Uwan gayam. Apay nga awan matan ti driver ni mama. Apay ani Brando tinangi maneho iti kotse. Panagkunak, inikatan ni mamam ti driver na. Anya? Anyan da ito'y amapaspasamak ita. Dito'y mansyon. Kumusta ang dagiti donor mo, Gardo? Nagimbagan, Tata Ignas. Mayro pa am ka diti lang aday jay lalaki anang danog ken ka? Uwan, Tata Ignas. Kabisado pero pa na. Nasaya at no kasta. Mala, sumurot ka kanya, Gardo. Sa dina. Iti minuyungan. Nasken ang masursuro no kasano ti lumaban. Ha? Nasken nga amum a protektaran ti bagim. Manipod ka dagiti managdakdakas. No kas pangarigan makita mananday a tao. Kat pagaramidan na ka iti dakas. Amum ton a protektaran ti bagim. Sige. Danugan na, Gardo. Kat siputam ana imbag. No anya ti aramidog. Ta isumat lang ti isurukan ka. Ala, danugan na kon. Uwan, Tata Ignas. Oops! Nagbuntog ka, Gardo. Nalakaasalagan ti danog mo. Ulitan pa'y. Kat pigsaam ti mang danog kanyak. Uwan, Tata Ignas. Oops! Naglagan ti danog mo, Gardo. Pigpig sa ampay. Kartingam ti aggaraw. Ulitin manan ti mang danog kanyak. Pagsasaron mo ti danog mo. Adda nagbaliwan ti panagdanog mo, Gardo. Mariknakmat apimig sa ti danog mo. Tirumbang laangan nga aramidom. Agsanay ka na imbag. Ala, surutom no anya ti aramidak. Tuladan nak. Uwan, Tata Ignas. Isurok matkan ka, no kasano ako mugtar. Nakasagana ka ka din, Gardo? Nakasaganak iti anyaman nga oras. Kaya't ko ti makasursuro, Tata Ignas. Gardo, Si Kagayam, Alona. kumusta ti umuna nga aldaw apan nagsanayo ka ni tatang? Maragsakan na. Gapo tayo sursuro ana imbag ni Tata Ignas. Do kasano ti lumaban. Ado pa'y tinas ka na masursuro ako. Gardo, Nasayat mo ta na panunot ni Tata Ignas nga isurunak. Para mo't lang iti pagsayaatan tayo na ito eh. kinapudno na.
Idi pa'y laang apanggap ni tatang nga isuro na ka. No kasano ti lumaban. Ha? Palpaliiwan ni tatang titunggal garaw mo. Malagip mo ka di? Idi pinagbalsig na kay ti dakkel apong dulti kayo? Ah? Kaya't ni tatang apapigsaan ti bagim. Naibaganan kanyak day ta aplano na. Anya? Saan la aday ta ti panubok ni tatang kan ka? Malagip mo? Idi pinanawan na kang agmaymay sa iji kabakiran? Ah. Sinubok na ka, numasurutan matla ang tagsubli dito'y balay. Adu pa'y dagiti panubok na kan ka adi mo napuutan. Anya? Gardo, surutam laang na niya dagiti ibagana, ha? Uwan Alona. Kunak no nakapsutan ni Tata Ignas, gabo talakahin. Ang nagpiksa pa'y matlagayam. Kabalan na asalagan dagiti agsasaro no adanog ko. Laglagi pam, Gardo. Sigud a soldado ni tatang. Adun ti padas na maipapan itirangat. Iso asaan a basta-basta agkapsot. Kabailan na kapay nga isuro ano kasano ti lumaban. Alona. Ne, adalo man ti rabi eh. Maturog kan. Amangan no adupay ti ipaaramit kan ni tatang intun bigat. Iso a maturog kan. Naisuro kon idi kalman, no kasano ti rumbang a panagdanog. Ita, nasken apapigsa agpay ti panagdanog mo. Adto'y ti imbitin ko asako. Naglaon iti darat. Surutom lata ti umno awagas ti panagdanog. Naawatan na kadi, Gardo. Uwan Tata Ignas. Nawatan. No kasta nga rod. Rugyamon adanogan ti sako ang naglaon iti darat. Awan ti rumbang apagdanagam. Saan abas ta maburay rayan? Gaputan na poskol asako ti inaramat ko. Uwan Tata Ignas. Ala, danugam mo ti sako ang naglaon iti darat. Nasken apumig sa tigamgam mo at dumanog. Saan ang narigat nga isuro ni Gardo? Naaramid na adagos dagiti insuro ken kuana. Awagas ti panagdanog. Tilangan aramidin na ita. Papigsaan na ti panunot kan bagina. Nasken ang masursuro na pay ti agbalin ang nalibtak. Tatang? Kumusta ti panagsanay ni Gardo? Nalakalaang ang makasursuro ni Gardo, Alona. Makitkita kon itigalad na. Isurok amin kan kuha na ataktika. Tapno am muna a protektaran ti bagina. Tatang, Naandor ti bagi ni Gardo. Saan analaka ang mabanog? Ngam kurang pay day ta kinaandor na. Nusurutan na amin nga isurok kan kuha na. Saan ton abasta-basta paabak kadagiti makalaban na. Nalpasan ang nagsanay itang aldaw ni Gardo. Siguradong agsakit ti intero a bagina. Gaputan nagmalmalam ang nagsanay. Ha? Ti sakong ay naramid ko a pancingbag. Naabutan ti daduma apaset na. Kaya't asawon day ta. Napigsa ti danog ni Gardo. Napuskol. Kung nagrurutap asako ti inaramat ko. Tapno saan abas tamaburay rayan. Ngam nagbidutak lagayam. Tinagibasit ko ti kabalan ni Gardo. Kabayatan ti panagsanay na. Ininot mo't apumigpigsa. Saan amasayang ti oras ko amang isuro kan kuana. Ad-adda pa yun ang magagaranak amang isuro kan kuana. Good. Mayat deta na panunot mo, Brando. Nawaya ka ang mga ramid iti ipapaaramid ko kan ka. No agbaligi ka, ikang kapay iti dakkel nga umento. Wen, di ka madanagan. Uray saan ka pa'y ngagpakita kanyak. Tinapateg. Mabantayam ana imbag tigaraw ni Doña Dolores. Ngem saan ka ngagpadpadlaw, nga dagayam limed nga ipapaarami ko ken ka.
Sige. Juan. Dahita pa lang ti pagsaritaan ta. Bye. Nasiglat mat day di Brando. Inggatangan ni Doña Dolores iti baro akot dyan. Apag isulaunay ti dadatang ni Brando iti grupok. Dakkal ti maitulong na kanyak, maipapan iti planok. Interesado ak itinabat-bati pa'y akinabaknang ni Doña Dolores. Nubay kasta, agipakita aklata iti kinaimbagkan ko na. Kaslaak na amo a karnero a makisarita kan kuana. Senyorita! Senyorita Diana! Lukatam latan ti Ridaw, manang salya. Sana nakatrangka. Uwan, senyorita! Senyorita, napatag ti ibagakan ka. Ha? Anya dayta, manang? Dimtengan da mamam kan Brando. Inggatangan ni mamam ni Brando iti baro a kotse. Anya? Kasano ti pan nakaamom iti dayta? Nakaparada ita ti baro a kotse iti sango ti mansyon. Nangeg ko ti saritaan da, aginatang ni mamam ti kotse para ka ni Brando. Anya? Sa dino ti ayanda, manang? Pinanawak ida ija pasilyong agsarsarita. Nagturong akmat adagos dito'y silid mo. Tapno ipakaamok ti nakita ken nangeg ko. Mama, anya ti kayat asawan daytoy? Ti anya iha. Akin kukwa iti kotse a nakaparada iti sango ti mansyon? Ay ko Ingatanga kiti baro a kotse ni Brando. Anya? Diyak kayat ti tiyar mo nga agdamag kanyak iti kasta, Diana. Kwartak tinggatang ko iti kotse. Ladingitak, mama. Ngam saan anasaya at ti kastoy nga aramidam? Saan mo nga ibusan ti kwartam para lang iti dayjay alalaki? Diana, Amok, kukwartaan na kalaang, mama. Kan may saan tayo pa'y nga amo? Noan niya talaga ti ugali na. di nagpakibiyangan iti kayat kong aramidan, Diana. Pagragsakak daytoy. Mama, Pangasim, saan ta na pagsaritaan ti may papan iti daytoy. Gaputawan metlat maaramidamon. naglastog dayjay Brando. Talaga nga awan bain na. Senyorita, Nakausob amat maturog ijay sofa. naskan nga aganad tayo diti mansyon. Saan ang mapagtalkan day tao? Wan manang. Kasaritak ni Lindon maipapan iti daytoy abanag. Ha? Adda kayat ko amalawlawagan. Apay nga adda dito'y ni Brando a bodyguard na. Nadakamat mo't kanyak ni mamam, a bodyguard ni Lindon ni Brando. Diyak lang amo no apay nga inyawid ni mamam dito'y mansyon day tao. Kinasarita ko ni mama. Ngam saan adumngag. Ad-adakit di aginuranak. Senyorita, Sige manang. Awagak ni Lindon. Agsarita kami maipapan iti daytoy abanag. Kinapudno na, jak ammo nga dagayam relasyon da kini mamam, Diana. Lindon, mabalin ka di? Sikan a mismo timang papanaw ka ni Brando dito mansyon. Diyak kayat nga agtalinaad dito eh. Pasensya kan, Diana. Uray bodyguard ko ni Brando. Jak igam ti amin nga oras na. Ti kayat ko asawan, at daladag iti gundawa ya kasapulak ti serbisyo na. Anya? Kaya't katulungan iti day tabanag, ngem awan maramidak. Mismo ani Doña Dolores tinangawis ken kuana, nga agyan di tamansyon nyo. Lindon?
Sapay la ko matamaawatan nak, Diana. Saan ko atangel ti desisyon ni Brando? Iso apasensyakan. Sige. Maawatan ka, Lindon. Bye. Bye, Diana. Pasensyakan, Diana. Planado ti amin. No agbaligi kami kini Brando iti plano mi. Sigurado asyakton ti pagkiddawan nyo iti tulong. Anya ti ko na ni Lindon kan ka, senyorita. Awan maramidan ni Lindon. Di na mapapanaw ni Brando dito yung mansion. Nga uray no bodyguard na. Anya? No saan apapanawan ni Mama dahil a Brando? Siyak nga rod amis mo timang papanaw kan kwa na dito yung mansion. Madandanagan senyorita. Anya ko matipagdanagam, manang. Amang ano pagaramidan nakapaitidakas ni Brando? No papanawam dito'y mansyon. Sa anak amabutan, manang Celia. Senyorita. Diyak kayat nga da sa bali a lalaki dito yung mansyon. Iso at talaga apapanawag dayjay a lalaki. Gardo, nagadumot gayam ti sugat iti gamgam mo. Mabit lang ha, taagasak. Saanin? Awanan niya man na dahito eh. Jack marik na ti sakit ti gamgam ko. Kahit ko pitag sanay. Babaan dahito yung araramidat. Mariknak apumigpig saak. Husto timbaga ni Tata Ignas. Saan nga agnanayon asyak ti dangran dagiti managdakdakas. Agsansanayak. Tapno amok a protektaran ti bagay kontra kadagiti managdakdakas sa tattao. Kensan la dayta. Kabaalan kan tumutin a protektaran. Diyak to ipalubos ng agbaligi dagiti agpanggap iti dakas kadata alona. Santo Apolos. Inton bigat. Mapanak iti lugar a nakakita akan ni Ruben. Ulitak ti agdamag kadagiti agindag iti dayjay a lugar. No amamuda ni Ruben. Nabang-aranak pa'y a nakakita kan kuana. Kunaklakit din no dadakas a napasamak kan kuana. Diana! Ha? Brando? Anya ti pangpanggepen nga aramiden ni Brando ken ni Diana. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.